Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di RCM Channel. Video kali ini kita akan berbagi tutorial lagi cara bongkar Oppo A17. Langsung aja dimatikan. Langkah awal kita keluarkan SIM tray-nya. Selanjutnya kita buka back cover. Selanjutnya kita buka bautnya. Selanjutnya kita buka buzzernya. Selanjutnya kita lepas soket baterai, soket LCD, dan soket penghubung papan cas. Selanjutnya kita buka papan cas. Terus kita buka mesinnya. Selanjutnya kita buka baterainya.
Oke guys, langkah selanjutnya kita akan buka LCD-nya menggunakan plastik yang tipis. Kita geser secara perlahan. Kalau sudah masuk plastiknya, kita ambil plastik yang tipis lagi, kita masukkan pas di bawah LCD, terus kita geser. Hati-hati di bagian bawah karena di situ ada fleksibel. Kita angkat LCD-nya, keluarkan fleksibel, terus tarik. Oke, LCD-nya sudah terbuka. Oke teman-teman, langkah selanjutnya kita akan rakit kembali atau kita pasang kembali alatnya. Oke, semoga video ini bermanfaat. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share.